Hello family members, apni khan sob ke Prime Time with Imkong in Nagamese episode 186 te welcome kuri ase. Aji laga update hole as per 21st of October 2020 hisab te janai dibo. Etia pura khobor tu hoile janai di ase. First te ase, aji tu hoile the Police Commemoration Day koina India sob te etu mana kuri thaki ase. Etu the Police Commemoration Day tu ki ase, moi apni khan ke short brief para janai dibole mon ase. Etu tu hoile way back 1959 laga kotha ase. Aji 21st of October ase. Moikhan phale bi etia Nagaland te bi bishi thanda hoi kena thakibo. Tu hoile etu Ladakh te tu hoile bishi thanda, etia tu pura ice, ice hoi jai kena thakibo. Enika bishi thanda time te ase. Tu hoile short para moi apni ke kobole ase hoile, etu kineka hoise hoile, poila tu kotha kotha etu dushman khan kute ase, kina ase, khobor lua manu, intelligent, intelligent koi thake moikhan phale tu. Tu enika hi bhabi lobi short para, baba khan para bi buji bole nimite. Tu etu khan khobor lobole dushman ase na nai, dushman kina ase koina khobor lobole ja khan tu aro naha hoi jaise koise. Etu karne 20 CRPF khan tu hoile, etu Indian laga army khan tu, etu khan hare khan bisari bole jaise. Enika kura time te etu Chinese laga PLA, People's Liberation Army khan para etu khan ke bi attack kuri dise. Aro yate koa hisab te hoile, utu Chinese army khan tu hoile bishi heavy weapons, takhan logote banduk, guli bishi thakise, aro manu bi bishi thakise. Takhan tu 20 unit thakise. Hoile bi takhan para nijor motherland karne, nijor mati, nijor laga India morom kura karne, takhan life sacrifice kurina, takhan piche na jai kena takhan fight kurise koise Indian army khan para, iman etu Chinese army khan logote. Hoile bi 20 jon ase, takhan tu 100, 200 manu ase. Tu hoile bishi tate takhan la life sacrifice kura la tu dikhibo parise. 10 jon tate para muria la dikhibo parise. Aro sat jon takhan prisoner te lui ja la tu dikhibo parise. Ki thuri kena lui ja la tu dikhibo parise. Aro yate report hisab te koa ase ki sat jon takhan para thuri kena lui ja, aro poila etu khobor lobole ja khan ke para thuria tin jon milai kena 10 jon CRPF tu hoile, aro November te bishi hectic etu kotha kuri kena diplomatic talks kura piche te November te hi ghurai dishe koa la tu dikhibo parise. Etu karne aji laga din tu hoile kun khan para etu moikhan laga motherland karne life sacrifice kurise, takhan ke, takhan laga atma ke respect dia la din ase, aro sob etu army personnels khan ke respect dia laga din ase. Etu karne moikhan Imkong TV family te bi kiman jon thaki ase army personnels alag alag te thakibo, hoile bi army personnels koa kiman thaki ase, apni khan sob ke aro moikhan Naga manu army khan kiman ase, apni khan sob ke Imkong TV family side para apni khan ke salute di ase. Apni khan dukh pai kena apni khan sacrifice kura para moikhan shanti para aram para buhibo pari ase. Apni khan sob ke bishi thanks, apni khan la service ena continue kuri thakibi. Moikhan la prayer apni khan logote ase koa tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aro etia next ase 2019 ja sal laga report hisab te India te over 1 lakh, 1 lakh nishina notun jonom kura bacha khan tu hoile air pollution, etu hawa biya enika laga para murishe koa la tu dikhibo pare, apni khan ke etu bi janai di ase. Aro etia next ase Pakistan te Karachi te etu ekta explosion kurina etu kiba bishi powerful blast kurishe koise, bomb nishina phati kena etu para tinjon manu murishe aro 15 jon tu hoile jakham howa la tu dikhibo parise. First te ki etu phatise ki hoise najani na thakishe koa ase report hisab te koa tu, hoile bi last te janise ki cooking gas laga para ekta phatia laga ase koina janibo parise ena koa ase. Etu karne kun khan ghor te bi gas khan aro alag alag type explosive laga etu phati bole chances thakia laga use kure, bishi hushiar kuribi koa la tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aro etia next ase ekta Amazon delivery boy para customer ke thukai dia la tu dikhibo parise. Kineka thukaise aro yate para apni kina bachi na thakibo paribo, etu kobole ase, bhal para hunibi. Tu hoile etu manu para ekta customer para phone order kurise koise. To phone order kuria malik ke tu koi dise tai para ki apna order tu cancel hoise na koi dise. Aro tai logote phone tu rakhi loise. To company para tu utu logote deliver kuri dise, eneka bhabi ase to na, etu malik ke deliver kuri dise. Aro malik para tu bhabi ase ki cancel kuri dise. Hoile bi tai para poisa dise to tai tu refund poisa tu lagi ase. To ena kura time te utu delivery boy para hi tai laga phone tu rakhi loise aro bikai khai na ase, deliver na kuri di kena. To last te hi police ke tai complaint file kura piche te etu manu thuria la tu dikhibo parise. Etu karne moi apni ke kobole mon thake to, yate apni COD kuribi, cash on delivery kuribi, ki ki laga online te kurile bi pare tak apni COD kuribi. COD available nai koile dam bishi laga tu apni kitia bi nalubi online te para. Kile mane judi utu manu para ena kurile bi apni para advance para poisa tu di na thake na koile apni tu eku lena dena nai tu na. Company aru tai jon laga majot te hobo. Hoile bi apni para poisa advance dise koile, utu manu para apni ke phone punchai dia nai. Apni poisa di dise, to company para kobo, apni ke pathai dise, apni para kobo receive kura nai. Tate apni dimag khabole tu olai jai. Etu karne pare tak COD, cash on delivery kuribole koshish kuribo koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru etu next ase, Indian Army khan para koa ase, Jammu and Kashmir te thakia laga para, ki etu winter hot time te 250 to 300 terrorist tak tu hoile under te ahibole, etu Kashmir te ahibole bishi koshish kuri ase. Aru etu sob takhan para identify kurina ase ena koa ase. Aru takhan etia bi bishi koshish te ase, chance bisari ase ena koa ase. Hoile bi takhan ete koa ase, etu army laga officer para ki kina kina hoile bi takhan ke khusibole nadibo. Aru takhan etu kina idea para takhan ahibole ase, etu pura aware ase kola tu dikhibo para apni ke janai di ase. Apni khan kunba manu tu najani thakibo pare, hoile bi moikhan tu aram para bohi ase. Hoile Jammu and Kashmir te tu everyday ase takhan tu. Everyday tu hoile takhan tate kitia banduk cholabo najane, kitia ki hobo najane kena public khan bi eneka hi dukh karna aru army khan bi dukh kurna thake. Kunba tu moikhan Naga manu khan bi army tate khan bi thake. Etu karne moikhan Naga manu khan karne hi nahoi hoile bi army khan kun khan Jammu and Kashmir te ase, etu khan karne bi prarthana te modot kuri dibole apni khan ke etu bi request kuri ase. Aru etia next ase, etu bishi mon dukh la ekta ase, Maharashtra te apni khan yate sabi picture te dikha ase, bus tu hoile kineka kurina ulta kurina girise, bishi bia para etu girise, aru panch jon tu hoile tate para spot dead morise, aru 34 manu tu hoile bishi bia para injured kura la tu dikhibo parise. Moi apni khan ke etu dunia laga India te ki ase etu sob koa tu moikhan Nagaland tu kiman shanti para Isor para morom kurina rakhi ase, etu apni khan ek bar bhabi dibole mon ase. Aru apni khan gari chola khan hobi, apni khan kute bera khan hobi, prarthana kurina berabole nimite koi ase. Etu para bishi prarthana kurina berabi de, ajikali tu accident alag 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 bishi hoi ase koa tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aru etia next ase MHRC, the Meghalaya Human Rights Commission khan para tu hoile the Health Department and Social Welfare Department khan logote ekta report mangi ase, answer mangi ase ki etu khali Meghalaya te April to July 2020, April, May, June, July, 3 moina, bishi para 4 moina kobi, etu majot te para hi 877 newborn baby morise koa ase. Bacha notun jonom hoa, etu 4 moina majot te para iman jun 877 morise koa ase. Aru 69 pregnant women. Apni khan bhabibi kiman mon dukh ase. Ama khan pregnant thakia laga, bacha thakia ama khan 61 manu morise koa ase. Aru 877 manu morise ena koa ase. Report hisab te koa tu hoile, moi last time bi apni ke koa nishina, ekta etu hospitals khan aru dawai khan thik thak etu nathakia karne morise eneka ekta tu koi thakise. Hoile bi etu la opor te exactly ki ase kobo napare. Etu karne the Meghalaya Human Rights Commission para hospitals khan etu Health and Family Welfare Department khan ke etu laga answer tu dibi koina mangia la tu dikhibo pare apni ke etu bi janai di ase. Aru etia next ase, Nagaland te doctors, nurses aru technicians khan tu hoile June te takhan recruitment kura laga opor te etu khan tu hoile result nadi na aha tu Health and Family Welfare Department para koa ase ki government phale para final approval dia piche te takhan declaration kuribole ready ase kola tu kobo parise. Takhan koa ase ki etu corona thakia karne etu olop deri hoina aise. Hoile bi government phale para final approval dia piche te jaldi hi etu result tu declare kuri dibo koa tu apni ke etu bi janai di ase. Aru etia next ase, moikhan laga governor aru Naga Peace Talk laga interlocutor RN Ravi aru NNPGs khan tu hoile kali Chumukedima te para 22nd of October 2020 te takhan log kuri kena etu Naga Peace Talk laga opor te kotha kuribole ase kola tu etu bi dikhibo pare apni khan ke janai di ase. Aru etia next ase, Noklak te ekjon manu tu tai laga sathi ke morabole koshish kura laga tu tai etu arrest kurise kola tu dikhibo parise. Yate report hisab te koa laga tu hoile tai jon tu hoile poisa nimite para ekta misunderstanding hoi kena jhagara kuri kena tai laga sathi khumai kena thaka time te tai ke morabole koshish kurina polai jala tu dikhibo parise. Etu hisab te para police para etu bisarise aru etu laga next din te dhurise koa la tu dikhibo parise. Etu karne moi yate ekta hi request kuribole mon jai ase apni khan sob ke, morom para apni khan khandan majo te hobi, friends majo te hobi, ghor osor manu khan hobi, bosti majo te hobi, ki ki laga apni debt manu ke poisa diribole thakibi, dhar kura la hobi, ki laga hobi, morom para moikhan bhal para kotha kuri kena bi aram para lobole pari ase. Bhal para koile bi poisa tu pabo, bhal para koile bi moikhan laga problem tu solve hobo. Etu karne morom para bia bhabna, enika bia la steps naloi na, bhal pra hi ekjon ekjon understanding kura ba jurna, enika tu problem tu solve kurile bi, ketia bi ena la bhabna bia, moikhan Naga manu khan majot te, moikhan brothers and sisters, moi apni ke every time koi, moikhan sob tu hoile alag alag manu hobo pare, hoile bi Christ te, Jesus age te, Ishwar age te moikhan sob manu ekta family ase, brothers and sisters, baba ma sob ekta khandan ase moikhan. Etu karne morom pra enika bia bhabna nathakibi de, ki ki la problem thakile bi bhal pra hi solve kuri lobi de, koa tu apni ke etu bi bishi request kurina janai di ase. To aji laga update iman tak thakishe. I hope etu la video te bi apni khan kiba nahole kiba ekta tu notun lesson learn kuribole paishe koa tu moi believe kuri ase. Hoile bi jodi apni kiba doubts nahole ba apni kiba moike suggestion dibole mon thakile comment section te likhibole request kuri ase. Video tu khushi paishe koile apni khan like kuri dibi, share kuri dibi. Khushi pa nai koile dislike kuri dibi, aro etu la opor te bi likhi dibi. Aro jodi kunba manu notun ase koile, moi everyday video duita thale aro important thaka time te tinta bi thale. Aji bi moi bishi important, moikhan Naga manu ekjon poisa bishi manu para thokai dia laga opor te banaishe. Apni khan olop idia piche te moi thali dibo, apni khan etu bi sai lobi koa tu. Apni khan ke aro subscribe kurina moikhan la family join kuribole request kuri ase. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world, Konalem, Nagaland.